Сывӑ пурнӑҫ йӗрки кашнишӗнех пӗрремӗш вырӑнта пулмалла. Анчах ҫак сӑмахсене пурнӑҫа кӗртес тесен республикӑра спорт лапамӗсем, катоксем, бассейнсем тумалла. Шупашкарта акӑ Эгер бульварӗнче сывлӑха ҫирӗплетмелли ҫӗнӗ спорт керменӗ ҫӗкленме пуҫларӗ. 2015-мӗш ҫул вӗҫлениччен Шупашкарта черетлӗ спорт керменӗ хута кайӗ. Унӑн хакне 140 миллион тенкӗ ытла хаклаҫҫӗ. Раштав уйӑхӗнче пулса иртнӗ конкурсра пысӑк стройка пуҫламашкӑн хатӗр тӗп подрядчике палӑртнӑ. Хулан ҫӗнӗ кӑнтӑр районӗнче вырнаҫнӑ ҫак комплексра спорт залӗ, тренажер, фитнес, бокс уйрӑмӗсем тата 25 метр тӑршшӗ бассейн пулӗ. Валерьян Соколов ячӗллӗ ача-пӑча спорт шкулӗнче ӑсталӑха туптакан ҫамрӑксем те ҫак керменте хӑйсен сывлӑхне ҫирӗплетме тата ӑмӑртусене хатӗрленме пултарӗҫ. Тӗрлӗ спорт вӑййисемпе ӑмӑртусем те ҫакӑнта ирттерме шантарчӗҫ. Кермен умӗнче автомашинӑсем лартма ҫителӗклӗ вырӑн пулӗ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен тӗп хулари Павлов мичман урамӗпе сӗтел ҫинче вылямалли тенниспа шкул уҫӑлӗ, Чернышевский урамӗпе вара ҫӗнӗ стадион туса пӗтерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина.